Дьокуускайдааҕы сервис технологическай техникума өр сыллаах баҕа санаата туолла. Бүгүн 163 миэстэҕэ саҥардыллыбыт уопсай дьиэтин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Техникум 1949 сыллаахтан үлэлиир, күн бүгүн 12 хайысханан 600-тэн тахса оҕо үөрэнэр. Дзержинскэй аатынан уулусса 49 дробь 1 дьиэтэ эрдэ 7 нүөмэрдээх профессиональнай лицей үөрэнэр сирэтэ, ону АЛРОСА компания үбүлээн өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Манна бу күһүҥҥэттэн уопсай дьиэ, гостиница уонна остолобуой быһыытынан мастарыскыайдар үлэлиэхтэрэ. Оҕолор үрдүттэн олорон практикалана сылдьыахтара. Техникум Азия оҕолоро оонньуу кэмигэр ыалдьыттары, кыттыылаахтары көрсүөҕэ, бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр бары өрөмүөн үлэтэ түмүктэммитэ. Матросова 19 номердаах общежитие баара, биир этээстээх мас дьиэ, онтукабыт эппиэттээбэт этэ, ол төрдүн биэс эрэ миэстэлээх, ол иһин программа модернизации, программа развития техникума маны проект киллэрбиппит общежитие тутабыт оҕолорбо диэн. Онтукабыт бу быйыл бу баҕа санаабыт туолла. Быйыл Азия оҕолорун тэрээһинигэр улахан кыттыыны ылабыт. Биһи манна ыалдьыттары көрсөбүт.